Ritang'ani omanye gotebia omwana ng'a soma okore, Alafu wewe unaambia mtoto ati maliza naende masomo okorikwa, na naende uajiriwe kwamote ng'a goika tena orang'agachera, akiajiriwa unasema ati nijengee nyumba naende kwanza abana mbare korwa magega goika ati onsomerie. tena kuna watoto ndugu zako utawasomesha kwanza Tiga gotugutera omwana ogochia bahati. Wacha kutupa bahati za mtoto wako. Nache anywome nabo aragokonye. Hata akioa bado atakusaidia. Naro otanyuome naende Kuna otagokonye. yule ambaye hataoa na Oborimo hatakusaidia. gosoma Ni kweli aye. rongo? Bono ng'ai oboriri obwo arure Sasa yuko- ogotebia omwana ng'a omoiseke akwagachere agosome aye Hii ujinga ulitoa wapi? Ati msichana omoiseke akujengee iga nyumba. akogota bwango. Msichana anazeeka haraka kuliko Bono gotagete mvulana. omwana ogaetie amagoro maega abwo na chigwaye chi'esitima. Wewe unataka msichana wako akonde miguu ikwe nyembamba Omomura nyembamba oyo hivi. omomura oyo ogochi komotang'ani iga estyle eye. Eh, kijana Ne akimweka chianga mbele hivi oroche babegete goikera na aa. nguo wamevaa hivi Amagoro igo aminete buna aria akiangalia miguu ebunda. imekunjana kama ya punda. Omonto namwaturagete Mtu omonto oyo. ata- ata- atafurahisha Monto mtu. atagete amagoro are buya Mtu buna abana baria anataka miguu bagotera. mzuri kama ya Magoro watoto are ambao wanaimba smart. miguu iko smart. Kabakogenda ne chisigati chiabo Wanapoenda na kabisa, skati zao bagwesigori buna wanaenda chitwani hivi nyamagasi. taratibu kama jogoo. Mpaka omomura ogoteba ng'a oyo ere Kijana nkomoirania. anapoangalia anasema yes. Ocha gochongororoka igo okage ne Usingoje ebao. mtu amesimama kama amekauka Omonto kama bao. obwomire pa buna Mtu eperembe. amekauka mbaya Ekiagera chingaki chiaye are kwa gosoka sababu muda chiaeri. wake umeisha. Soka chingaki ogosumaeri mama. Oa wakati ambao Okogenda unafaa. bwoba mpaka ekenyoro giaitaba. Eh, olewa wakati unafaa Nonya mpaka abaibori kijiji igo kinafurahi. tokogenda tore babere na matara state house aria, Na hata wazazi huwa tunaenda wawili na Etogoteba state house ninga pale state kito- house muse tunaambiana ya kwamba kitore mzee tuko sawa. moisi oyo onyorire egento Huyu ekiya kijana amepata kitu chema mpaka okoigwa buya mpaka unafurahi. Bono ocha koreta omong'ina okunamire, Sasa unalete mtu ambaye ogoitera amezeeka chindende buna okagena embori ambaye yarire anatoa embororu, nyute sasa. yaya gosoka kore chingaki chingiya mbuya. Kuolewa ukichelewa ni mbaya. Gaki igo mbobe. Abana bago baetanane emesa, Watoto wako wazunguke meza babe buna omosabibu. kama mzabibu. Aye. We. Get the point. Take a step forward.